Leibak amada yamna napal chawba ningthaugi machanupa Boni kauba ama leirame. Mahaksi masagi nungainaba thabak kaya tauba matamda lairaba atun atasingidi awaba haibadu oirame. Lairaba praja kayana Bonigi phatraba sajat lichat miyut minai kaya asida karishu haiba ngamlamde. Amadi ningthaudasu wakatpa kinarame. Adubu Bonigi apokpa ningthau asidi yamna ingtaplame. Thauzal hairame minungsi saurame amadi hauna lonchat khanglame. Mingonda karamna wangang sangangani haibasu ningthina khanglame. Bonigi phatraba lichat sajatsi mapa ningthauna loinamak khanglame. Amadi yamnasu yaninglamde. Adubu khanglabasu urabasu ningthauna machada karishu hairamde. Machabu ngang saiduna warak watyambagi mahutta matau karamna masa matomta gyan tarakadagi haibagi lambidu thirame. Nongmagi numit amada ningthaudu mahaki pothafam phajana leitenglaba kaduda phamlaga matomta Bonibu afaba mi ama matau karamna ohengadagi haina wakhal munna khalamme. Phana kuina ka manungsida ningthaudu phamlaga leirurabagi matungda ka sibu ngaklaga leiriba thongakpadu tananaba kauraga machanupa Bonibu kauru uhaina hairamme. Thongakpaduna chatlaga Bonibu kaurure. Bonisu panthaba tauda laklaga mapa ningthaugi mamangda leplaga kari haibagi papung haina hairamme. Ningthaudu machana hanglibadu karishu khumda machada munna nokphet tauraga yengi. Ngaihak leiraga mahak phamlambadagi haugatuna kadugi manungda leiriba upu amakhak thong hangdoklaga madudagi che amakhak longthoklaga machanupada piramme. Bonisu mapana pirakleba chedu loksilaga ingak nakna mapada yenglaga lei. Machagi chamamnabagi mataudu mapana khangladuna nokmi tauraga yamna mong hadana ingna tapna hairatlamme. Chedu onthuklaga yengu. Bonina chedu onthuklaga yengba matamda chedu maikai takpa chene haibasi khangle. Boni karishu haidana cheduda munna yenge. Aduga angakpa midyeng amaga loinana mapada hairatlamme. Kari onabano papung masibo. Mapa ningthausu machagi wahangi pakhum pirake. Madugi lambidugi panthungphamda yekliba surungdugi mayaida yai amakhak leibane. Madugi yaidu nahaki oina lauruso. Maphamdu yaunaba chatpa matamda chedu natana karishu puba yade. Mapa ningthaugi wafamdu taruba matamda Boni mathamoidu harauba henman khibana sinbalda momon noklamme. Wakhaldana asumna khalle. Yai si aina phangadorabani. Yai asigi mapalna malem sida aingondagi henna sakti leiba mi amata lereroi. Asumna nokmi karem kathaina bagi minok amaga loinana mapada kudak asidagi haungna yai asibu laururage hairamlaga maikai takliba chedu yenglaga surung taba lambi adom tamna chatpa horamme. Boni asum lakpana laingoigi asaba lam amada thonglamme. Maphamsi yobadadi aram khaurangba kaya phauраmme. Adubu mafam asida chaningai thakningai karishu leiba natte. Phana aram khaurangba phaurabasu masadu choktharabasu yai adutabu phanglabadi haiduna mahak karishu changkhidre. Hanadagi khongthang henadum yankhalaklamme. Khara chatlabagi matungda napi maka ama phauba haudaba nungsana chakthekpa makhai saba leimaida maikhu wangwang kaba laikrak khrak chekhaiba laikang lagilam amada amuk thunglamme. Mafam asigi leimaida hek makhongna netlaga chatpa haubaga nongthaktagi yeitharakliba nungsagi akanba maisa aduna yaiba matamda Boni pokpana khangba ngamlamde. Pokpa henman khibana lauraga yamna kanna chelamme. Asum chelakpana ayingba leimai amada amuk tusilamme. Mahak wabe henman khibana leimaiduda ngaihak hiplamme. Adubu ingba hanjilakpadagi thunamak haugalaklamme. Matamduda Bonidu masagi makhuttu yengnuba matamda khangprek khanglamme. Makhong makhut sinba thungna loinamak yenglamme. Mahaki phajakraba kuchudu maitangumna musuk muraga leiramle. Maramdi nungsana maram oiraga madu kathekhibagini. Adubu mahak karishu thodokpa khanjilamde. Yaidu phanglaga hanagi kuchududagi hena phajahanba yai adumna khalamme. Amuksu mahakna khalle.
ꯌꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯕꯣꯅꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯟꯇꯅ ꯊꯥꯅ ꯀꯨꯞꯄ ꯏꯪꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯗꯨ ꯄꯥꯝꯂꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯪꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯟꯒꯤ ꯂꯝꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯕꯣꯅꯤ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯆꯪ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯥꯏ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯨꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯕꯣꯅꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯝ 2-3ꯁꯤ ꯊꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯥꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯝ 2-3ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯤ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯕꯣꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯅꯤꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯗꯣ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟꯁꯤ ꯄꯤꯖꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ." ꯕꯣꯅꯤꯗꯨ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯕꯣꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯣꯅꯤꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯣꯅꯤꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯖꯥ 3ꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯒ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤꯕꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ 3ꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯪ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯡꯖꯥ 3ꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕꯒ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯕꯣꯅꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯣꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯀꯧꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯃꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯣꯅꯤꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯉꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯤꯆꯩꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯒ ꯂꯤꯆꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯕꯣꯅꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯕꯗꯒꯤ ꯕꯣꯅꯤꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯕꯣꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯂꯥꯎ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤ ꯃꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨ ꯂꯥꯎ." ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯣꯅꯤꯅ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯀꯌా ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌా ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯋꯨꯟ ꯑꯈꯨꯏꯕꯗꯨ ꯈꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ
Nahakna matam manghalle haina hairaklamme. Asumna hek haibaga lisaidu amuk paisilaktuna Boni da mathung maram khangdana pangkanda kanba horaklamme. Boni sainana henman kiduna law khungba kaya tauraga laimaida tharo tharo olamme. Kapna hanubiduda lisaisi amukta lefanbiyu thabaktu ai sujarage haina haijaramme. Maduda hanubiduna khumme. Phare saksangda law. Asumna hairamlaga hanubidu chatpa haukhre. Lisaidusu Boni bu phuba lepkhre. Boni su haugatlaga hanubidugi matungda adum inaraklamme. Boni chatna hanubigi makhwangi khwangchet machet ama setlaga mahaki khudangda kikhibadu ningsinglaktuna khudangda kiriba khwangchet machet adubu lawthokke haina tawramme. Adubu lichaidu paisilaklaga mathong maram khangdana phuba amuk haraklamme. Hanubi aduna chatna amuk haraklamme. Nahak minai oibagi matam sudri phauba mafam sidagi nanthokpa kaidonungda ngamloi. Boni na handaksu lale haina kayarak hanna haijawadagi lisaidu Boni bu phuba lepkhiramme. Boni saksang yorakle. Saksangdu chahi kaya marom singdoktraba saksang amane. Saksang asida leiriba kolek pumba musuk muramme. Hanubina aduk motkraba saksangdubu Boni da mitkup kharagi manungda amuba pumba manghalaga langtrik langna thanamo hairame. Hanubigi wafamdu taruba matamda Boni yamna ngakna hanubiduda haifet inglamlaga thuna moliba pumbadu losilamme. Pumnamaktu taunabo honavada Boni ki mapangal pumba loinamak sisina thokre. Wabana masadu pop taramme. Uchinna saksangdu losinba loiramme. Saksangdu hek losinba loibaga hanubidu saksangda changlatlaga moliba yum kai mirang thuriba mayamdu kanthau aduga yum asimasu sinba thongna wairam taigadabani haina hairame. Panthaba tauda hanubina hairibadu Boni sat tauramme. Waba henmalaktuna ngayhak pothaba matamda lisaidu pasilaktuna mahakpu kanna phuramme. Mahakna thabak tauba hek haubaga lisai adusu phuba lepkhiramme. Uchinna hanubina piramba thabak asimasu tauba losilamme. Thabaksi hek tauba loibaga Boni gi manakta hanubidu sangsilaklaga mahaki mafi marol lising amarom puthораklaga khudakta madu sudokadabani haina hairame. Boni hoi mai haida pirol singdu loinamak sudoklamme. Suba loiraga madu phaudoklamme. Pirol singdu suba loirabagi matungda hanubidu laklaga batin achauba anikhak piraga athapa patagi ising sokluso haina hairaklamme. Boni batin anidu puraga patamna chatkiramme. Pat hek yaubaga batin anisi hundoklamlaga sienkhige haina tawramme. Adubu matamduda lisai anidu pairaklaga phuramme. Adudagidi mahak batin anidu puraga ising pik thana soklaga hanubidugi manakta amuk laklamme. Hanubigi yomdu hek yauba matamdadi matamdu pungmam hek mamlamme. Hanubiduna Bonida haraklamme. Ngasigidi nahaki thabak loire. Asumna haraga mangra khunaubigi tang amamuk sauba mangra maset amakhak piramme. Aduga amuk makha taraklamme. Se mangra sisaraga tumlo. Asi haraga Bonidu mot khraba ka amada pusilaga thamlamlaga amuk haraklamme. Hayengsi usiktagi hana yahugadabane. Hayengi thabaksidi ngasi tawriba thabaksidagi saruk ani hengi tawribane. Boni mangra apipadu charaga mot khraba manam namthikraba laimaiduda phi matat ama phawba yauda tumlamme. Mathangi numit adusu Boni lichaina phuraga hodoklamme. Thabaksu hanadagi hena lichaina phuraga tawhallamme. Nungti numit khudingi thabakti asum yam khallaklamme. Adubu mangra khunaubi tang muktang chauba adu khakpiraga adumak lehelamme. Boni matam chupa matamda magi minai oibagi matamsi hek subaga hanubisida laman khumgi haina wakhal khallagata lerame. Mataw asumna Boni hanubi asigi minai oibasi tha taruk makhai sujin khiramme. Nongma numidang ama Boni gi mamangda mahakna ningthau kolda leiringai matamda mahakna miyoi kayada miyot minai tawkhibadu mathang urakhi. Mahak matamduda mitkap khangthok thoraklaga phamlaga leikhi. Matamasida mahak ningsinglakhi. Hanubida mahakna saklen amakhak nirubagidamak mahak hanubigi minai oina sahi ama leigadoribani.
Masigi wakhalsi hek khalubaga Boni macindagi asumna haidokhirammi. Oh, aina otnabikhiba minai kayadusu aigumna chak chara amagidamakniko. Makhoisu aigumna nungaina hinglinglamgani. Adubu hingdabadi yadabanina hingnabagidamak aikhoigi khong nalaga awaba thamoi sokpa thodok kaya marom losillaga aikhoigi minai oiribaniko. Madudasu awaba masak khangdaba aina aigi apama khudingmak khudakta nangde haibagidamak makhoibu aina phu chaikribani. Thabak suba yaba suhallaga aigi ninglatpa khudingmak thongde haibagidamak chara kayarakni pijakhidaba. Nakhoi khudingmakki papnani ngasi aina phangjaribase. Asumna haramlaga Boni hek hik launa kablaklammi. Matamduda hanubidu Boni ki manakta laklaga hairamme. Nupamacha ngasidagi nahak aigi minai oibadagi thadokpirabani. Maduda Boni na kapna aigi minai oibagi matam watli ai minai asum oijakhige isagi iralsu isana yajare haina hairamme. Matamduda hanubiduna amuk haraklamme. Nupamacha nahaki matam sure. Boni kappaleplaga hanubiduda munna yengi. Hanubi aduna amuk nang hauzik kadayda chatpa pamlibagi haina hanglamme. Boni na khomme. Apangba aibu gyan tanaba thabirakliba aigi ipagi manakta hanjakhage. Maduda hanubiduna konung yaunabagi asamba lambidu takpiramme. Boni su hanubidu khurumlamlaga konung tamna adumak laklamme. Pungja kharagi matungda Boni mapa ningthaugi manak yoraklamme. Mapa ningthaubu hek ubamaktada Boni mapi tana mapagi makhong kolaga khurumlamme. Ningthauna machabu hugatlamme aduga hairae. Yaidudi phanglaklabra. Boni na khomme yai leiba mafamdu yorudre. Matamduda mapa ningthaudu yamna sauna hairaklamme. Kari haiba? Matamduda Boni na amuk makha taraklamme. Yaidagi hena tangba posak amakhak phanglakle. Punsina punsigi mamal khangba haibase masidagi hena tangba posak amamuk leiramdre. Machagi wahaisi taruba matamda mapa ningthauna machanupasi afaba lambida lakpa ngamle haibasi khanglamme. Ningthauna machabu konsilaga ngasidagi nahak leibaki luchingbo oibada matik chare ipagi awaba kokle haina hairamme. Asumna Bonidu masadu sengdokcharuro haina changhankiramme. Mapa sangkhrabada ningthauna asumna solamme. Pumnamaksi umangi ima lairembi nahakki thaujalnani. Nahakna aigi isabu wakhal tahanbire. Nasana imabu lapna khurumjari. Asumna hairaga hanubi aduna lehauriba maikairomda olaga khurumlamme. Numitsidagi haungna Boni mapa ningthaudagi hena thaujal leiba afaba mi ama haibadu oikhiramme.